Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bunu bwa wenge di mala o langa o kalata bakaisedi bepasi mtoba mwemba mwalalo na minei. Ndena di malangamo esele biso dilonge mwenge mulonde mwatanu o kalata su langwe yamba mi miango. Langwe yamba mi miango miango makwang na kwang miango mandola Yesu no poi owasewa. Langwe yamba modibo bika na sona muna na woli e na bobi diyu ke na bwala. Langwe yamba mi miango langwe yamba mi miango langwe yamba mi miango ma Yesu na ndola. E miango nyenge yetone miango malonge mina malombe ya biso tonge na juke yala mudimongo dingele biso oyo yalango bonu bwa wenge o dina la Kristo Yesu sango. Amen. Okalata bakaisedi bepasi mtoba mwemba mwalalo na minei etela bena nde mudi mwa Yehova muta mu poye Gideon na mo alongo museba na bona abiese bakotone owala mwemba na mo. Amen. Ba ndolo o Yesu Gideon atande muta loba tambene bosobwe bolo oyiponda yena tumba ditano lesele na tete momene apo seye babo nu nu ma yuele londo lao ke mamongele mawasala kinge masipoi toso masukedi nyai ni mabene mianga eyala ye mabise biso na mudi mwa Yehova mupoye nde Gideon denge a mabola yen eyemblan e mabola nde biso na disontane na mudi mwa Yehova musi mapoye biso tosibe ya biso tete Bibel emale ya biso nika o bepasi na bepasi mudi mwa Yehova mapoye nde biso na janda mabwa pe nde mienge opoye biso tobe na biso yete na di malonde janda la juke ya lao onyola bunu bwa wenge papa loba abe owana mba na mudi mwa Yehova mudi mwao mupoye biso musibe biso mupute biso mudi mwao mudiele biso nde na mupoye dite biso diwele pe be epenye na dibole nje etutele bepoye di bao na biso momene tete anamse ye yala odinala Yesu Kristo. Amen. Papa loba osi maloma mudimongo ni wolo di masosme wa bunu bwa wenge na wabe bisomo. Abeya bisɔ mudi mongo oboso bwa nyay na nyay a mambo di mala nɔ́ ó ɗoŋga mɛndyɛkɛ tɛ́ŋgɛ́ ó ɓwabá bwá bôn búnyá. Abeya bisɔ mudi mongo na mú wɛlɛ jǒŋgwanɛ bisɔ ó ɓola mambo ka póndá mpúlí mɔ́ŋgɔ́. Mú wɛlɛ jǒŋgwanɛ bisɔ bósisɛ díná lɔ́ŋgɔ́ na edúɓé. Na masɔ́smɛ́ owá na dí ŋɗoŋgo dí ɓɛ́la mɔɔ́ na mɔɔ́ nyásû tɛ́ ó tɔ njíka ɓetɛ́mbɛ́ dí ndé dí māsɔɓɛnɔ́. Mɔŋgɛlɛ ndé ɓato ɓá ɓeboa, mɔŋgɛlɛ ndé ɓá ɓówedi, mɔŋgɛlɛ ndé ɓá ɓâm sɔlɔ́kí ɓá tsákáɓɛ́ ɓá maɗakabɛlɛɛ́ ɓá máyaŋabɛɛ́ ɓá māɓándabɛɛ́. Na mɔŋgɛlɛ ndé tetɛ́ mikúsa na ɓána ɓá nyué na mambóa másu mé ná ónyólá áō na maɓílɛ́ wá tóɓótóɓó. Na mɔŋgɛlɛ ó mulemule mwá musúla ekombo ásu na ɓénɛ́ ɓekombo ɓɛ́sɛ̄ ndé na ɓílɛ́ wá tóɓótóɓó ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ nekaindi ɓadúɓedi ɓɔ́ŋgɔ́ ó tɔ njíka nyay a wúma ndé ɓá māsɔɓɛnɔ́. Na makwánɛ́ wá ná mudi mɔ́ŋgɔ ḿɓɛ́ mudí eɗabú. Ndé na sɔ́smɛ́ mpɛ́ wá ǎte na ó ɓé ɓekombo ɓána ɓɔ́ŋgɔ́ ɓá máɓwáɓɛnɔ́ mudí mɔ́ŋgɔ mú ke tôn tóɓótóɓó na mú wɛlɛ léɛlɛ ɓeɓélédí ɓábū ɓá kusínɔ́ ndé na lɔ́ndɔ ɓá ɓéná ɓá mátakisɛɛ́ ɓaɓɔ́ ó wɛlɛ ó jemba njáwá wénɔ̄ ó díná lá Yésu Klísto. Amen.